Him go so? Weh him gone? Mexico fi vacation. Wah? Yuh nuh see a seh trend fi dem uncle. But dem a seh, but him a gay and dem seh dem nah turn him back. Him tell seh dem nah turn him back. Him go. Because Mexico hard fi go through now. Memba mi deh talk bout it. Yeah, dem only gone through it, we a talk bout now. Everybody a come. My guy seh him a come, come, Shaman seh him a come, come talk. This guy from Trinidad. Him a wait fi him to come up. So yuh know seh a true. Him nuh go. Dat him a tell di people dem, dat him a tell di people dem. Dem deh a Trinidad, dem deh a Mexico pan vacation and tek a picture up deh. Mi nuh know about it. Have to see it to believe it. Not true. Yeah, mi deh broke like a church, but mi love, mi nuh, but man, mi nuh, mi deh sit down in here, so. At least mi go give all, nobody care upon Derek Morgan. Mi know, uncle, mi know how yuh feel, man. Mi haffi just go and hold it same way. And mi birthday, and mi nuh inna one good vibes either. 'Cause mi nuh plan fi go, but vibe just cut. Mi seh mi come fi yuh. Two, yeah, two. Yuh nah go work today? No, mi nah go work today. Friday, mi send yuh something so yuh can buy some food and so. Yeah, tomorrow Friday. Tomorrow. Top up with cream, guy. Top up with cream. And mi want come here, but mi nuh want come inna di town. Yeah. Yuh nuh haffi come inna di town, man. Whole heap a place deh deh. So Derek, yuh a go cuss today? Yeah, mi a cuss today and get, everybody can gift mi. Lord God, I know why yuh cuss when mi deh pon di live, yuh know. Memba seh it's my business page. A joke mi a mek. Mi nah do dat, a joke mi a mek. Yuh know, mi just run up mi ugly mouth. We haffi see dem go a Panama. A di place name Mexico first. We haffi see dem pon di live. Like how yuh when dem show yuh likkle background and yuh go pon di train and di canal. We haffi see all a dat first before we believe it. See, Shanna send a rose. Thank you, Shan. Thank you, Shan. Thank you. No, no, Shan. What's your name? Wait. Top up di screen. Two money gun, two money gun. Anything yuh want fi send, please and thanks. Please and thanks. Alright, see. She deh pon di box. She deh inna di box. Yeah, man. And anybody inna di Cash App, inna di Cash App can send a likkle 5 or a likkle 10. I'm gonna buy one lunch. Hey, your uncle, mi glad to see yuh come live again. Anybody can buy something for di seven cream, Uncle Derek. Oh. Yuh eat breakfast already? No, yuh know, tell yuh mi nuh have nothing, mi nuh have nothing, mi nuh have nothing, yeah. Dem from man, mi deh sit down in here and stop mi life and seh mi get anything. Everybody pon di live a begging and dem must a bring, dem a try fi bring mi, but mi nuh look pon dem, 'cause everybody pon, dem a whole pon dem a beg from morning, yuh know. Nuh pay dem no mind, uncle. Young and mi old. Everybody begging a life. Nuh pay dem no mind. Everybody beg and mi old, mi old, mi deh old, mi old. Cyaan work. Nuh pay dem no mind. Dem must used to yuh by now. Dat a nuh nothing new. What else dem a go cuss bout? What else dem a go seh? Yuh deh travel, yuh deh live just like everybody else. Nuh pay dem no mind. Hey, Derek. I'll be back, okay? I'm at work. Okay, darling. All right. Yeah. All have to do something fi help wiself. Yeah, and mi like how mi hear yuh talk last night, and mi spirit tek yuh, mi hear yuh talk, when yuh talk bout trouble, and mi got anytime mi a look fi go, mi have to deal with it fi mi. Yeah? Yeah, yeah, uncle. Mi love yuh vibes too last night. Good night. Yeah, but good night, good evening, good afternoon. You alright? Mi deh a likkle gift, yuh know, mi friend. I'm buy one lunch. Mi nuh have no money. Broke like a Come here. Probably yuh never see mi before. See mi here. Guys, see mi now? Hold on. Get the camera. Let me turn on the camera back. Send uncle some gift, guys. Oh, yuh look nice. Thank you. What she a seh? What Sham deh seh? Thank you, thank you. Anybody can give mi a likkle donation fi buy a likkle food today, please and thanks. Mi Cash App up. Anything? Weh di bestie dem deh? Unu forward. Eric, yuh dash mi weh so? No, mi nuh dash yuh. Mi call yuh all di while, yuh know. And lef all Mitch, mi know. But mi call yuh back. But mi call yuh back and mi nuh get yuh. Wah yuh a seh? Wah happen? Mi deh, mi friend, mi deh a look it dis morning fi buy one food. Anything. A long time mi nuh send yuh something, yuh know. Mi a send yuh something weekend. Yeah, man. Mi a send yuh something weekend. I know mi stuck yah, so mi cyaan get out yah so. Soon get out, uncle. And mi a seh, and di rent thief. Mi a go talk pon WhatsApp. Yeah, man. Yuh need fi put out something. As yuh come from live, yuh need fi put out something and send come gi mi, mi post pon page. Yeah, man, it rough yah so, rough yah so. Christmas a come, mi nuh have. Send mi wah yuh want. Send mi wah yuh want mi post and mi post it fi yuh. Di same thing, but mi nuh have dat deh phone deh wid mi a work. A work mi deh now. Yeah, when yuh come up from work, yuh just do it. Same thing, alright, sir. Same thing mi a tell yuh about di place mi want somewhere fi live, and which time mi a live, mi a pay 42,000. A week. Dat a whole heap, yuh know. Whole heap, man. And mi want lef it. Whole heap a money dat. 42,000. Yeah, Derek, when mi reach home, mi just send mi one voice note and when mi reach home, mi see it. 'Cause dat phone, mi nuh carry it come pon road, it deh home. Yeah, man. Mi head a hurt mi later. Yuh a come fi di Christmas? Eh? Yuh coming down fi di Christmas? If mi a come, mi a text yuh. Just text mi and when mi reach home, mi text yuh bout dat. Okay, darling. Alright. Head a hurt mi, man. Yuh drink tea, Derek? Yeah, mi drink some tea. Mi hungry, mi hungry, man. Di condition yah so, it a take to mi now. Dat, it a take to mi. Thank. Yes, dat woulda stress anybody.